Adam Price ydyn enw I ac wy'n ymgeisydd ar gyfer arweinyddiaeth Plaid Cymru. Dros y dyddiau diwetha wedi bod yn teithio ar draws y wlad yn cwrdd a siarad â aelodau o Blaid Cymru ym mhob man ac mae wedi rhoi cyfle i fi wrth gwrs cyflwyno'r cynllun 700 annibyniaeth sy'n gosod mas y llwybr tuag at y Gymru newydd i ni am greu ac yn ganolog i hynny wrth gwrs mae mater yr economi, sut i ni yn gallu traws newid yr perfformiad economaidd ar gyfer ein gwlad ac mae'n bleser dy fi ddatgelu a byddwn ni'n cyhoeddi fori cynllun economaidd i Gymru, cynllun 10 pwynt sydd yn gosod mas sut i ni'n mynd i draws newid dyfodol economaidd yn gwlad. Plis darllenwch bydd ar y wefan os ych chi'n cael eich ysbrydoli ganddo fe ac eisiau bod yn rhan o'r ymgyrch cysylltwch gyda ni, gyda'n gilydd, gallwn ennill Cymru Newydd.